За куь хатур хайи касдиз къван гуда. Чан амачтӀа, и дамардай чан гуда. Куьне гуда, имир гуда, шан гуда, зи чӀал рекьимир. Элкъвена цуькверин навариз килиг. Чилиз икрам ая цавариз килиг. Алатай къвезавай чӀавариз килиг. Зи чӀал рекьимир. Цавун кьакьанвиле чир авачтӀа, чинра са гьарай, фикир авачтӀа, кьел квачир рахунриз эхир авачтӀа, зи чӀал рекьимир. Жуван гаф етим таз, патанди кхьиз, авай гаф лагьайтӀа, элкъвена кикӀиз, тӀимил я амайди чӀехи цал чкӀиз, зи чӀал рекьимир. Аку, аку, хъарца фида хуьн тахьай ябу. Кьел тӀуьртӀа, яд хъвада, чӀал кьейтӀа агъу, тежервал сурал чи несилрин тфу, зи чӀал рекьимир. Са рекьел къвен тийиз жезвачтӀа чӀалахъ, жуван гаф авачтӀа, на патанди лагь, я стха, рикӀел хуьх, туштӀа вун Аллагь, зи чӀал рекьимир. ТахьайтӀа, тахьайтӀа масакӀа ванар къведа чаз. Экв къведач, къвал къвадач, къванер къведа чаз. Я туштӀа, ша санал, рекье тун Эйваз, зи чӀал рекьимир. Чи чӀал рекьимир. И дуьньядин агъзур жуьре чӀаларикай хкечӀнавай рехне квачир лезги чӀал, хранвай хьиз михьизардин гъаларикай, яд хьиз михьи, тур хьиз хци лезги чӀал. Гьуьрметлу атанвай мугьманар, къенин мярекатдин иштиракчияр, чи Центральный библиотекада лезги чӀалаз талукьарнавай мярекат "Яд хьиз михьи, тур хьиз хци лезги чӀал" тӀвар гана кьиле тухузва. ЮНЕСКО-дин къарардалди дуьньяда гьар йисуз 21 лагьай февралдиз дидед чӀалар хуьниз талукь мярекатар кьиле тухузва. Чи райондин централизованный библиотечный системадини Гьасан-эфенди Алкьвадарин тӀварцӀихъ галай жуьреба-жуьре мярекатар кьиле тухузва. Абурун кьилин мана чӀал михьиз хуьн, чи бубайрилай амай лап хъсан намуслу адетар, акьуллу адетар акъатзавай несилдал агакьарун чирун я. Лезги чӀалан бине эцигай алимрикай ихтилат авун патал гаф гуда кӀелчияр таъминарзавай абонементдин заведующий Шихбабаева Назила Магомедовнадиз. Къе хайи чӀалариз талукьарна кьиле тухузвай мярекатдал чун рахада чи хайи халкь экуьвилихъ ялай чӀехи алимрикай. Дагъустандин чӀаларин грамматикадин бине эцигай Пётр Карлович Усларкай. Общественный деятель, таржумачи, алим-лингвист, просветитель, шаир хьайи Мамрач Къазанфаракай. Алкьвадарви Абдулкъадиркай, чи лезги чӀалан бине кутур, сифте яз лезги чӀалан алфавит, азбука, букварь арадал гъайи, лезги халкьдин тарихда зурба чка кьурбурукай. Дидедин чӀал, дидедин чӀал, бубайрилай аманат чӀал, кхьизва Билал Адилова. Дугъриданни, зи чӀехи бубайрилай атанвай аманат я лезги чӀал. ГьикӀ лагьайтӀа, Мамрач Къазанфаран гададин Юсуфан хизанда хьанва зи диде Казанфарова Зубейдат Юсуфовна. Мамрач Къазанфаран гада Юсуф эвленмиш хьанвайди тир Мегьамед Ярагъидин хтул тир Айишатал, Исмаил эфендидин рушал. Ихьтин мукьвавилин алакъаяр алимрин, вилик-кьилик квай инсанрин арада тек бир тушир. ЧӀехи бубани Абдулкъадир Алкадарский лагьайтӀа, Зи чӀехи буба Эфендиев Абдулмежид Магомедовичан чӀехи стха я. Абур кьведни Алкьвадар Гьасан эфендидин гъвечӀи стха Мегьамед эфендидин гадаяр я. Заз лугьуз кӀанзава, Мамрач Къазанфар сифте яз Абдуллагь эфендиди вичин буба, сифте яз Мамрач Къазанфар Абдуллагь эфендиди ва вини ярагъви Исмаил эфендиди медресайра Алкьвадрал кӀел-кхьин чирна. Санал гьа школайра гележегдин зурба алимар хьайи Алкьвадар Гьасан эфендиди ва Етим Эминани кӀелна. Лугьуз кӀанзава заз, чи лезги грамматика, лезги чӀал арадал атунин рекье еке зегьмет чӀугунва Пётр Карлович Услара. Ада 11 йисан къене Дагъустанда са шумуд Дагъустандин чӀаларин грамматикадин бине эцигнава. Хрестоматияр арадал гъанва, чӀалан словарар ва маса шейэр. Вичи ахъайвал, Дагъустанда кӀвалах авур йисара адаз куьмекчияр яз 20 кас ганвай, дагъвияр. Амма абурукай эхирдалди амукьайди кьве кас я лугьуда. Гьабурукай сад яз Мамрач Къазанфар бег тир. Ада ахъайзавайвал, кьуд ва са генани са шумуд сятина геждал физвай кӀвалах лап азият гузва лугьуда дагъвийриз. Гьавиляй абур катиз башламишна лугьуда вичикай. Эхирдалди амукьайди гьа и Мамрач Къазанфар гьабурукай сад хьанва. Ада ахъайзава, вичи адаз гузвай гьакъини я лугьуда манатни зур пул. Гьа вядеда Мамрач Къазанфар суддин секретарвиле авай Куьредин округда, анани адан мажиб я лугьуда 130 манат. Гьа Услара ахъайзавайвал, амма ахьтин вуч акахьзавай хизан я лугьуда Мамрач Къазанфаран. Амма и кӀвалахди, Услараз куьмек гузвай, и грамматика арадал гъунин кӀвалахди кьецӀ гузвай гьадан муькуь кӀвалахдиз. Вучиз лагьайтӀа ам суддин секретарвиле авайла, адаз кӀанзавай прапорщиквиле чин къачуз. Пётр Карлович Услара лугьузвайвал, адан таяр лугьузва, самбар вилик фена и Мамрач Къазанфар зун тахсир яз лугьузва, самбар кьулухъ амукьна. Гуьгъуьнай ада кагъаз кхьизва губернатордиз, генерал-лейтенант Виктор Антонович Ранкиндиз. Кагъазда Услара лугьузва, зун Къазанфар беган вилик самбар буржлу я, заз куьмек це лугьузва абур са тӀимил кьван кьезилариз. Куьне лугьузва гьадаз са куьмек ая. 1867 лагьай йисалай Мамрач Къазанфара кӀвалахзава Усларахъ галаз, таржума ийиз куьмекар гузва. Анжах гьадан куьмекдалди завай лезги чӀалан грамматика, хрестоматия ва чӀалан словарь арадал гъиз хьана лугьузвай гуьгъуьнай Пётр Карлович Услара. И кӀвалахдин чӀехи нетижа яз Къазанфар бега сад лагьай лезги азбука арадал гъизва. Ам 1871 лагьай йисуз Темирхан-Шурада Куьредин Абжуз тӀвар алаз акъатзава. Им Усларан алфавитдал арадал атанвай ктаб тир. И ктаб акъатуни чи лезги чӀалан тарихда зурба чкани кьуна. Гила чна кар тестикьарна кӀанзава, цӀи гьа ктаб акъатунилай кьулухъ хьанва 150 йис. Пётр Карлович Услара Мамрач Къазанфараз еке къимет гана. Чаз чизвайвал, Етим Эминанни Мамрач Къазанфаран арада чӀехи дуствал авай. Сифте яз Етим Эминан шиирриз чӀехи къимет гайибурукай сад я Мамрач Къазанфар. Ада адаз бахшнавай шиирни чаз чизва, Я азиз лугьуз элкъвезва ам гьадахъ, гьакӀ лугьуз рахазва. На куькӀуьрна, стха, вун Аллагьди хуьй, дели-диванайриз чирагъ я, азиз, лугьузва Мамрач Къазанфара Етим Эминаз. Зи бубади ихтилат авурва, лап зайиф хьана духтурдай хкведайла Етим Эмин, амма Мамрачрик мугьман хьана, мугьман хьана лагьайла акъвазна Мамрачрик, гьа Къазанфар бубадин кӀвале йиф авуналда. 1877 лагьай йисуз бунтариз терефдар ва иштиракчи хьуниз килигна, ам репрессийрик акатна, чаз чизвайвал, ва Турциядиз катуниз мажбур хьана. 1888 лагьай йисуз ам гьана рагьметдиз фена. Гила заз ихтилат ийиз кӀанзава кьвадарви Абдулкъадиркай. Абдулкъадир Алкьвадарский 1885 лагьай йисуз Алкьвадрал хьана, Алкьвадар Гьасан эфендидин стхади, гъвечӀи стхади Мегьамед эфендидин хизанда. Има Заз лугьуз кӀанзава, зи чӀехи бубадин Эфендиев Абдулмежид Магомедовичан стха жезва. Адан дидени Рухун Алиди, чаз чизва чӀехи алим тир гьамани, гьадан хтул тир. Сифтегьан тарсар вичин буба Мегьамед-эфендидивай ва вичин ими Гьасан-эфендидивай къачунва ада. Абурал ада гьамиша гзаф дамахдалди лугьудай, абуруз гзаф гьуьрмет ийизвайди. Туьрк ва араб чӀаларин курсар куьтягьна, гуьгъуьнлай ам Дербентда ва Темирхан-Шурада чирвилер къачузвайди. 1904 лагьай йисуз ада Грузияда муаллимрин семинария кӀалдарна. 1906 лагьай йисуз Ахцегьа ам эцигзава кьве классдин училищедин заведующийвиле. Хъсан образование къачунвай, гъавурда гьатнавай жегьил муаллим алахъна цӀийивилер тваз вичи кӀвалахзавай чкадал. 1908 лагьай йисуз школадихъ ида гьанал туькӀуьрзава ремесленный мастерской, ана гьар жуьредин пешеяр чирзавай аялриз. Гуьгъуьна ада кхьизва вичин вилик-кьилик квай инсанриз, тӀалабун кхьизва, аялриз лап четинзава лугьузва школада чирвилер къачуз, гъвечӀи ихьтин чкаяр тир, школа авай помещенияр. Ахпа идан тӀалабуниз килигна 1910 лагьай йисуз и Ахцегьа эцигзава цӀийи школа. 1911 лагьай йисуз эцигзава интернат, ихьтин лап акакь тийизвай гьахьтин кесиб хизанрай тир аялриз. Ибур чӀехи вакъиаяр жезва, халкьни гзаф шад хьана и кӀвалахрал. Зегьметдал рикӀ алаз вердишарун кьилин фикир тир. Ада лугьудай, зегьметди инсанар чеб чпихъ агудда лагьана. ЧӀехибур патал ада ликбезар ахъайна, ихьтин арадал гъана, а ликбезрин кьилин фикир тир кӀел-кхьин чирун халкьдиз. Мукьвал-мукьвал ада тикрардалда рикӀин сидкьидай лугьузвай гаф рикӀел агакьда лугьуз. Вичин докладда ада наркомпросдиз чар кхьизва. И докладда ада лугьузва, туьрк чӀалан букварда аялриз чпи дидедин хайи чӀал тушиз акуна лап четин жезва кӀел-кхьин чириз. Гьавиляй чарасуз я лугьузва дидед чӀалал букварь акъудун. 1928 лагьай йисуз ада акъудзава цӀийи лезги азбука ктаб. И ктаб цӀийиди тӀвар ганва ида, вучиз лагьайтӀа цӀийивилерни тунвай ада ктабда. Гьа гьадахъ галаз сад хьиз муькуь ктабдин вичин адетарни давамарзавай. 1928 лагьай йисуз гьа вуч хьтин чанда рикӀ авай алим Гаджибек Гаджибековахъ галаз ада сифтегьан алфавит, орфография арадал гъана, ахпа сад лагьай букварь лезгидал, ахпа урусдал национальный школайриз арадал гъана. 1931 лагьай йисуз национальный школайра чирвилер хайи дидедин чӀаларал гуз башламишна. Зи мурад кьилиз акъатна лагьана ада. Дагъустандин чӀехи арабист алим, чаз чизвайвал, Гъалиб Сидикьиди рикӀел хкизвай. 1931 лагьай йисуз вуч хьаналда Абдулкъадир Алкадарскийди ученик, кьве чӀал гузвалда ада вичиз, лезги чӀални, урус чӀални. Амма завай хайи чӀалаз артух яб гуз жезвачир лугьузва Гъалиб Сидикьиди рикӀел хкизва. Шиирар кхьизвай туьрк чӀалал. Са сеферда гъана Абдулкъадир Алкадарскийди вичин шиир къалурайла, адан пӀузаррик лугьузва са кӀус ягьанатдин хъвер акатна. Чад кепекдин къиметни авай туш лагьана ада а касдиз, ни вичин чӀал саймишзавачтӀа. Кхьихь жуван чӀалал, за кӀелда, жуван фикир лугьуда. Гьа икӀ зун лезги чӀалал элячӀна лугьуз ахъайна Гъалиб Сидикьиди. Ахпа заз лугьуз кӀанзава а ихтилатни, Гъалиб Сидикьи гзаф сеферра мугьман хьайиди чаз Алкьвадрал, чи кӀвализ, чи бубадивай самбар ихьтин ктабрикай, гьадан ихтилатрикай менфят къачурди гьада. 16 лагьай июлдиз 1928 лагьай йисуз Абдулкъадир Алкадарскийдикай жезва Дагъустандин Самур округдин наркомпросдин секретарь. И къуллугъдални ада чӀугур зегьмет лап зурба я. Абдулкъадир Алкадарский муаллимрин тежриба хкажай институтдин тешкилатчи я. Гьам гьа гьана сифтегьан руководительни хьана. Вичиз аялар авачир, амма вичин вири уьмуьр бахшна аялриз, тербия гуниз, вичин хайи халкьдиз. Ахпа заз мад гьа и ихтилатдихъ галаз сад хьиз лугьуз кӀанзава, чи Абдулмежид бубани, гьадан гъвечӀи стха, вичин чӀехи стхадилай, гьадан рехъ давамарна гьада. Гьамни лезги чӀалан тарсар гузвай муаллим тир. Ада Цмулрал, Векьелрал, Испика, Алкьвадрал ва маса районрин хуьрерани кӀвалахна. Яракь лугьудай хуьр, Хив райондин хуьре, Гьада кӀвалахай вахтунда гьада аялрихъ галаз кутунва гьана багъ. Ахпа и багъ гилани гьадал Абдулмежидан багъ лугьуз гьа ихтилат амайдалди хуьруьн къене. Адан зегьметдиз гьукуматди чӀехи къимет гана, ам Ленинан ордендин ва са шумуд медалрин сагьиб тир, ам отличник тир народного образования РСФСР-дин. Хайи халкьдиз экуьвилихъ эвер гайи Мумрач Къазанфар, Алкьвадар Абдулкъадир ва гьа ихьтин са шумуд маса ксар, гьабур вири чи халкьдин рикӀера гьамишалугъ яз амукьда. Чи библиотекадин читателар атанва Алидхуьрелай исятда Касумова Девришбег, Касумова Эсмира. Исятда лезги чӀалан шиирар лугьуда абуру. Зи чӀал. РахайтӀани чӀалал зун Голландиядин чилел, фагьумдайла гьар садун лезги чӀал къведа рикӀел. Тахсир авач, гьиниз чун фейитӀани ватандай, дидедин чӀал, лезги чӀал акъатдай туш зи чандай. Ахварални алайла лезги зи сер галукьда, гьикьван яргъал хьайитӀа зун лезги яз амукьда. Квадардач са адетни, абур зак гумазмай, масад хьанвач валлагь зун гьа лезги яз амазма. Дидедин чӀал ширин я вун шекер хьиз, гафар вири иербур я цуьквер хьиз, билбил я зун кьабулзавай зегьер хьиз, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин, гьар са миллет уяхарда ягъа я, шад межлисдин буйругъ гудай кавха я, шегьер уба безитмишун хунча я, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин, инсандиз кьван ава ваз яшар, гьар девирдин эхна мекьер кашар, халкьди хвена ви багъа гафар, къашар, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин, кьезиларда вуна чавгай дердерни, вуна шадни ийида чавгай серсерни, туькӀуьрзава за ви чӀалай бейтерни, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин, ша лезгияр, дидедин чӀал кьан вине, тирди чир хьухь, ам чи виридан бине, сад Аллагьди шукур хьухь туьрмез сиве, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Кьакьан дагълар, дерин дере, цуькверивди дигай бере. Кьакьан дагълар, дерин дере, цуькверивди дигай бере. Са яр авай за чи хуьре, ам аквадай лагь кӀандай заз. Са яр авай за чи хуьре, ам аквадай лагь кӀандай заз. Гуьлуьшан я къацу дугун, чан гатфариз мани лугьун. Гуьлуьшан я къацу дугун, чан гатфариз мани лугьун. Мурад я вун патав хьун, рикӀин сирер са жедай ваз. Зи мурад я вун патав хьун, рикӀин сирер са жедай ваз. Зи мурад я вун патав хьун, рикӀин сирер са жедай ваз. Зи мурад я вун патав хьун, рикӀин сирер са жедай ваз. Жуван диде чӀалаз кӀелиз-кхьиз чидай ва идалди вичин руьгьдин игьтияжар таъминарзавай гьар са кас им халкьдин жанлу са кӀус я. Адан вичин миллет хкажзава. Халкьдин тарих, алатай ва къенин девирдин эдебият, меденият, тийижир, абурукай менфят къачуз тийизвай кас савадлу инсан я лугьуз жедач. Гаф гузва 25 йисуз Агъа СтӀалрин юкьван школада кӀвалахзавай ва вичихъни еке тежриба авай муаллим Набиева Забида Тагировнадиз. Рекьидач чӀал, амукьда чӀал, кӀелиз хьайтӀа дидед чӀалал. Дуьньяда виридалайни гьар са инсандиз вичин хайи диде ва буба масан я, ширинни я. Четин декьикьайрани рикӀел диде хкведа. Чан ширин бала, ваз и гафарин ван мад гьи чӀалалди къведа? Диде чӀал, валай багьа, метлебдиз дерин ядигар дуьньядал алатӀа? Диде чӀал, и дуьньяда гекъигдай маса са затӀни жагъидач. Адан къуват кьакьан я, дерин я. Диде чӀал чи намус я. Ам хуьн чи пак тир буржи ва везифа я. Играми аялар, чӀалаз гьуьрмет ая. ЧӀал кӀан хьухь. Куь вири Аллагьди хуьрай. Лезги чӀал библиотекада раиж авун патал гаф гузва юношеский отделдин заведующий Курбанова Марал Загумовнадиз. ТӀебиатда чан алай кьван виридаз ава гьардаз вичин ширин дидед чӀал. Гьич мал-девлет аквадай туш вилериз, хуьн тавуртӀа чна пак тир дидед чӀал. ЧӀал им миллетдин асул бине, кьилдинвал ва къадимвал, адан лазимлувал ва чарасузвал тайинарзавай ва тестикьарзавай кьилин шартӀ я. ЧӀал чи къилихрин ва гьиссерин хазина, чи руьгьдин гуьзгуь. Чнани аялрин библиотекада чӀехи фикир гузва лезги чӀал раиж авун патал аялрин арада. Библиотекада лезги чӀалал кхьенвай ктабрин кьилдин полкаяр ава, йисан юбилярриз ктабрин выставкаяр ачухзава, гьар йисуз дидед чӀалан мярекатар тухузва. Аялрихъ галаз чна лезги адетрикай, тарихдикай, ватандикай, медениятдикай, эдебиятдикай суьгьбетар, лезги чӀалан сятер ва маса мярекатар тухузва. Месела, гьа ихьтин сятинал Асеф Мегьманан «ГъалатӀ» гьикая кӀелна. Гьикаяда кьве жегьил Селмидакайни Надиракай ихтилат физва. Эвленмиш хьана абур шегьерда яшамиш жезва. Хизанда кьве аялни жезва. Дидедин чӀал аялриз чизвачир. Гададин тӀвар эцигна Ларсен. Вахтар алатна, аялар чӀехи хьана, Ларсен армиярин жергейриз тухвана. Ана лезги аскеррихъ галаз таниш хьана. Ларсеназ лезги чӀал чизвачир лугьуз абуру адаз айибарна. Гуьгъуьнлай чаз аквазва гьикаядай Ларсена вичиз армияда аскер Мурсалавай лезги чӀал чирзава. Ада вичин диде-бубадиз чар кхьизва. Дуьньяда инсандиз авай бахтарикай са жуван дидедин чӀал чир хьун я кьван. Амма куьне зун а бахтуникай магьрумна. Захъ галаз санал къуллугъзавай лезгияр чеб чпихъ галаз рахаз хъуьредайла, зун дарих жезва. Заз инглис чӀал чир хьун патал куьне пул гана муаллим кьунай. Амма захъ галаз зи хайи чӀалал рахун квез усал кар яз акунай. Гуьгъуьнлай гьикая аялрихъ галаз веревирд авуна. Аялрин фикирдиз чна чи библиотекада авай лезги газетар, журналар, ктабар гъизва. Месела, журнал «Кард», ктабар Мердали Жалилован «ЧӀимчӀирдин мани», Искандер Къазиеван «ГъвечӀи атлу», Шагьэмир Мурадован «Нин савкьват хъсанди я», Абдусалим Исмаилован «ВикӀегь гада» ва масабур. Библиотекадикай менфят къачуз къвезва лезги чӀалан муаллимар ачух тарсариз гьазур хьун патал. Лезги бубаярни къвезва патай хтай хтулриз лезги чӀалал ктабар къачуз, абуруз дидед чӀалал кӀелиз чирун патал. Чаз гьар гатуз каникулриз внеклассный чтениедин, яни школадин къецепатан кӀелунин списокар гваз гзаф аялар къвезва. А списокра урус халкьдин ва маса гьукуматдин писателрин ва шаиррин ктабар ава. Зи фикирдалди, хъсан тир чи аялрин школайрин лезги чӀалан муаллимри аялриз лезги литературадин списокар ганайтӀа. Гьар са чӀал дуьньядин чӀаларин зурба хордин са сес яз амукьун сифте нубатда са чӀалал рахазвай халкьдин къайгъу я. ЧӀал АмукьайтӀа, халкьни амукьда. Зи чӀал рагъ я, ам садрани хкатдач. Зи миллетни гьич къуватдай аватдач. Чи дережа мадни виниз акъалтда, сад хьайитӀа чӀал паталди лезгияр. Дереяр къацу, рагар я кьакьан, вун чи рикӀериз я хьи кьван масан. Дереяр къацу, рагар я кьакьан, вун чи рикӀериз я хьи кьван масан. АватӀа женнет, чешме я аваз, зи къадим ватан, зи хайи Кавказ. АватӀа женнет, чешме я аваз, зи къадим ватан, зи хайи Кавказ. Шагьдагъни Шалбуз, Казбек, Эльбрус, агъсакъалар я хуьзвай ви намус. Шагьдагъни Шалбуз, Казбек, Эльбрус, агъсакъалар я хуьзвай ви намус. Гьасур я зун ваз, эвериз тӀвар кьаз, зи къадим ватан, зи хайи Кавказ. Гьасур я зун ваз, эвериз тӀвар кьаз, зи къадим ватан, зи хайи Кавказ. Шумуд хаинар яракь гъиле аваз, чалишмиш хьанай вун желеда тваз. Шумуд хаинар яракь гъиле аваз, чалишмиш хьанай вун желеда тваз. Чаз исятда Агъа СтӀалрин юкьван школадин аялар атанва, гьабуру квез лезги чӀалан шиирар кӀелда. Майрудин Бабаханов, «Хайи чӀал». Ашкара туш, гьинватӀа ви бинеяр, гьи чӀавуз вун акъатнатӀа майдандиз. Дидедин чӀал, дерин я ви дегьнеяр, вун себеб яз элкъвена зун инсандиз. На мез гана, зун сифте яз рахана, мумкин хьана гьиссерин гьуьл ачухдай. Дустариз заз кьезил гафар жагъана, душманризни заланбур ви сандухдай. Ви сесерай гагь ван жедай вацӀарин, авахьзавай дагъдин кьакьан рагарай, гагь шагьвардал кушкушзавай нацӀарин, гагь ван жедай къукърумрин цав кукӀвардай. Шумуд халкьдиз, шумуд чӀалаз кӀан хьанай. Ви чкадал акъвазиз бинейринда, амма вакай тӀям текъведай къван хьанай, ацукьиз ви лезгивилин деринда. Вакай яракь хьана Къучхуьр Саидаз, хаин хандин хура хьел хьиз акӀурна, Эминазни шиир хьана кӀанидаз, рикӀин гьиссер чарчел хьиз ракъурнай. Сулейманаз на илгьамни зур гана, миллионар гьейранарнай къучагъди, Кремлдал пайдахди хьиз нур гана, агъзур пине алай адан валчагъди. Бязибуру ви гьайбатар чин тийиз, адан мензил гьинал кьван я лугьузва, амма вуна кьундай майрал кьин тийиз, жуван ятар гележегдик тухузва. Вавай жеда зун хуьз, ийиз барбатӀни, муьтӀуьгъ чан я гьамиша ви уьмуьрдиз, валай багьа авач мад за затӀни, вун себеб яз элкъвена зун шаирдиз. Чи библиотекадин фондуникай газетар ва журналар ихтилат авун патал гаф гуда библиограф Абасова Минасат Гаджиевнадиз. Хайи чӀала чун регьятдаказ халкьдин тарихдихъ галаз, адан баркаллу крарихъ галаз танишарзаватӀани, амма чи жегьилриз чӀал хуьдай мумкинвилер аватӀани, чӀалан гележегдин патахъай артух къайгъу чӀугвазвач. Централизованный библиотечный системадини гзаф фикир гузва гьа кӀвалахдиз. Библиотечный системада лезги чӀалал акъатзавай «Лезги газет», «Куьредин хабарар», журналар тир «Дагъустандин дишегьли», «Самур» журнал ва аялар патал «Кард» журнал авазва. Ва гьакӀни гьар хилерай лезги чӀалал акъатнавай ктабарни ава. Централизованный библиотечный системада цӀинин йисуз 167 303 ктабдихъ агакьнава. Гьабурукай лезги чӀалал 13 629 ктаб авазва чаз. Гьар йисуз гьабурулай гъейри чаз гьар йисуз лезгидал акъатзавай авторри чпин патай багъишзава ктабар. Гьа ктабрин презентациярни чна тухузва. Йисан сифте кьиляй гьар са библиотекада лезги писателрин, юбиляррин выставкаярни гьазурзава. Ктабрин выставкайрал чна къалурзава меслят, суьгьбетар ийизва, библиографический обзорар тухузва. Февралдин вацра вири дуьньядин йикъаз талукьарна вири школайра, аялрин бахчайра ва жуьреба-жуьре мярекатар кьиле фидайла, лезги чӀалал кхьенвай ктабар кӀелзавайбурун кьадар чи библиотекада артух жезва. Гьадаз килигна, чӀалакай чпин фикирар, веревирдер раиж ийиз библиотекадиз атана, ктабрикай чпиз менфят къачузва чи читателри. Инсандиз виридалайни багьади вичин дидедин чӀал я. И кардин гьакъиндай Расул Гамзатова икьван таъсирлудаказ лагьана: эгер зи чӀал пака рекьиз хьайитӀа, зун къе рекьиз гьазур я. Гаф гузва шаир, Дагъустандин культурадин лайихлу работник Абидин Камиловаз. Чухсагъул, гьакъикъатдани чӀал им я бине гьар са халкьдин, ам хуьзвай шагьдагъ хьиз, гьадан руьгьдин даях я. ГьакӀ хьайила чи районда чӀал, лезги милли дидедин чӀал хуьн патахъай махсус программа кьабулна, гьадан бинедаллаз гьар йисуз, гьар темайриз талукьарна конференцияр тухузва чӀалан. Вири и кӀвалахрин инициатор яз, гьелбетда, чи гьуьрметлу чӀалан муаллим, алим Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов. Гьадан чалишмишвилер себеб яз гьар йисуз и районда тухузва, алай йисузни 19 лагьай февралдиз мярекат тухуз кӀанзава. Им алакъалу я вири дуьньядин дидед чӀаларин йикъан сергьят аваз тухузвайди я. Хъсан месэла я. Чун яратмишзавай инсанар, чавай жедайвал и кардик пай кутаз алахъзава. Лезги хайи дидедин чӀал авачир халкь ам терг жедай са арадилай. Чна чӀал хвена кӀанзава, чна гьадаз къуват гана кӀанзава. Аквазва кӀвалерани диде-бубайрин артух кваз кьазвач, зарафатдив кьазва, урусдал рахаз. Рахун хьи урусдалдини, вун сифте лезгидалди рахаз чир, абуруз ахпа ваз кӀанда чувуд чӀалан рахун хьи, маса чӀаларални. ГьакӀ хьайила, зият чи вилик акъвазмай важиблу месэлайрикай сад гьам я конференция. Алай йисуз гьам чна выходной азад ихьтин къал гьалтна, 19 лагьай адаз 21 лагьай ам яз адет я, югъ, малумарнавайди я ман, дидед чӀаларин югъ яз вири дуьньядин. Алай йисуз гьам базардин къал гьалтиз акуртӀа, 19 лагьай февралдиз тухузва, яни жуьмя юкъуз алукӀзава. Гьелбетда, чун яратмишзавай инсанар вири чун гьа чӀал галачизвайди туш, чун чӀала хуьзвай, чӀал чна хуьзвайди, гьайиф хьи, гзаф вядера чӀал чи херде ийизвайбурни авазва гьа чи арадани. Куьрелди, яргъалди рахана капӀ за са чӀал кӀелда квез, лезги чӀалаз бахшнава. Аквазма авай гьал, исятда английскияр, муькуьдин школайра виликдай вири лезги чӀалал физвай тир кӀелунар. Гила лезги чӀал иностранный чӀал хьиз садра вуч ятӀа, гьадаз сятерни амач муькуьдини, ибур хъсан кӀвалахар туш, эхир хъсан къведай туш. За гьавиляй ихьтин са чӀални кхьена. Язух зи чӀал. Зи лезги чӀал, зи хайи чӀал, аманат яз чаз гайи чӀал, цаварилай атай зи чӀал, Вече, Шаргир, Гьажи Давуд, чи Низами рахай зи чӀал. Шарвилидин са гафуни душмандин рикӀ атӀай зи чӀал, лагь, зун кьару гьикӀ жедач вал? Йисалай йисуз вал къвезвай гьал, акваз жувни жезва бейгьал, Рахазмач вал гъвечӀи, чӀехи, лугьузва, чӀал хьанва къуьри, чаз герек я английский. Мус алатуй лагь и завал, къати жезва зи рикӀин тӀал, икӀ квахьда жал гъуцарин чӀал. Вун хуьн патал це заз буйругъ, чан къурбандда за къати цӀал. МичӀи жезва заз экуь югъ, гьикӀ алудда ихьтин завал, чаз Эмина тур багьа чӀал, йисарилай гьакӀ квахьда жал, язух зи чӀал, зи лезги чӀал, чи ягь-намус, чи гуьзгуь чӀал. Жуван хайи чӀалан къадир, гьелбетда, чна ина гьиссзавач халкьдин чӀалар рахазвайбур арада. Къакъатайла патал гъурбатда, яни маса гьукуматда, маса хьайила, жуван хайи чӀалан къадир иллаки чир жеда. Вун гьакӀа шехьда, дарих яз хайи чӀалал рахадай кас акваз жагъин тийиз, акван тийиз, рикӀ шехьда. Зун армияда къуллугъзавай йисара, 1961, 57 лагьай йисара, чун ГДР авай тир, Германия Демократическая Республика, Германияда, гьана къуллугъ авуна, гьана арабир япара гьатдайвал, дуьриядин, гьанал суьлгьуьдин, муькуь тарлана, ахпа уяхшидай ман жув-жув, яда, ина абур гьина къвезвайди я Германияда. Гьа, гьамани са хьтин гъвечӀи шиир кӀел хъийизва квез, кьван жекьидан. Сад Аллагьди ядигар яз гайи чӀал. Вун тур яни негим хьанвай дяве цӀал. Вахъ цӀигел яз акъатда гъурбатда рикӀ, хьаначиртӀа вунни зи гьал жедай гьикӀ? Вуч я лугьуз жемир куьн чӀалан гьайбат, чаз чиз, заз чиз квез акунвач вуч ятӀа къурбат. Хайи чӀалахъ цӀигел яз ишеда ви рикӀ, япара манид ван гьал жеда гъарикӀ. Хтайлани яргъарай вун хайи чилел, бахтунин шад накъвар акьалтда вилел. Хъвайидан хьиз бирдан кӀвачер жеда буш, чил къужахда кьаз кӀанз руьгь жеда сархуш. Шаир, вуна тариф ая ватандин, теснифдайвал гьар са, таъсирдайвал гьар са лезги виждандиз, чӀал хуьн, чил хуьн герек, чӀавуз тежен кис, къакъат тавурай чавай хайи чилин гьисс. Къулан вацӀуз сел атанай, ама баласуна жан. Къулан вацӀуз сел атанай, ама баласуна жан. Селди квай гъед хьайиди я, селди квай гъед хьайиди я. Акъатна хьи вун зи гъилай, ама баласуна жан. Акъатна хьи вун зи гъилай, ама баласуна жан. Гуьгъуьнеди квай къвед хьайиди я, гуьгъуьнеди квай къвед хьайиди я. Жерге-жерге чин тарар, ама баласуна жан. Жерге-жерге чин тарар, ама баласуна жан. Ич авачир уьлкве жени, ич авачир уьлкве жени. Веледдикай хабар кьадай, ама баласуна жан. Веледдикай хабар кьадай, ама баласуна жан. Ихьтин залум диде жени, ихьтин Кьасумхуьруьн юкьван школадин аялар атанва, исятда квез лезги шиирар кӀелда Меликова Муминта и Габибова Амалияди. Сажидин Саидгьасанов. Зи лезги чӀал заз вири я. Вун ханватӀа эгер лезги дидеди, ада ваз чӀал нек яз ганва хуралай. Эгер фагьум ийизватӀа келеди, ич аватун дуьз туш яргъаз таралай. Чира жуваз амай вири чӀаларни, хайи тир чӀал алудмир рикӀелай. ГьалтайтӀани рекье цацар-валарни, алудмир жув уьмуьрдин дуьз рекьелай. Диде, буба, вахни стха, аялар, хьи кьадардин чӀалан ширин гафар я. Лезги чӀалал рикӀяй физвай хиялар, абур цуьквер гваз хквезвай гатфар я. Гьар са чӀала метлеблувал деринва, ам дидед некӀедихъ кваз хъванва вуна. Дидед чӀалан гьар гафунин ширинвал чирнавачтӀа, дидед рикӀ ханва вуна. Айиб тушни чӀал чир тавун дидедин, эгер лезги яз ханватӀа дидеди? Вун кас тушни кьван маса миллет пекедин, са чӀавуз ван ийида ви келеди. Лугьуда хьи, зун шегьерда хьайиди я, заз дидед чӀалал рахаз чир хьанач. Вун дидеди лезги кас яз хайиди я. Ваз чӀал чирдай хайи ватан хуьр хьанач. Урус чӀалални чир жуван хуралай, чира жуваз амай вири чӀаларни. Багьа са затӀ авач дидед чӀалалай, гайитӀана дуьньяда миллет-маларни. Лезги я лагьайла. Зун лезги я лагьайла, кӀан я лезгидал рахаз. Ван къвезвай гьар гафуни хъсан гъавурда акьаз. Къаст хьайила гьамиша дидедин чӀал хуьз рикӀе, яргъа хьайтӀан еридивай, патав жезва ам рекье. Чир тахьайла дидед чӀал, хатур яни дидедиз, багьа савкьват багъишай чун халкь авур дуьньядиз. Чи аялриз чӀал течиз фейитӀа ам рикӀелай, батӀул жезва инсафсуз диде-буба кӀвалевай. ЧӀал чир тахьуни инсан кӀеве твада, лайихлувал тӀимиларда, бязи вахтара ам лап ажузарда. Яз квахьайди квахьна, чӀал чидайди кьванни гьалтнайда лугьудай мисал гьавайда пайда хьайи туш. Нубатдин гаф гуда Курхуьруьн юкьван школадин муаллим Набиев Райсудиназ. Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу муаллимар, библиотекада зегьмет чӀугвазвай гьуьрметлу ксар, чун вири чӀалахъ галаз алакъа авай инсанар я. Лезгийриз вичин чӀал ава, билбилдиз вичин чӀал. Лугьун за квез, амайни чуьхуьрни чпин жуьредин чӀалар авайди. Чи лезги чӀал хуьн патал жуьре-жуьре серенжемар, жуьреба-жуьре мярекатар кьиле тухунва, тухунизва, исятда куьне иштиракни ийизва. Лезги чӀал чирна са куплет лагьана, са мани лагьана инал куьтягь жезвай туш. Им лезги чӀал чизвай гаф туш. Ам чирун патал, ам хуьн патал гьамишалигна алахъна чирна кӀанда. Яргъалди хизар жедач. Куьрелди, лезги чӀал чира, кӀела, кхьихь, лагь, эзбера, хабар яхъ, вири месэлайрал машгъул хьухь. Гьавайда лезги чӀал чир жеда. И ктабда самбар шиирар ава, талукьарни. Ибурукай са шиир кӀелда. Адан тӀварни я Ракъурдач за рикӀелай. РикӀелай ракъурдач за чӀал, гила килига, я ракъурдач. Багьа я заз чи багъри лезги чӀал, дидеди а заз чирайди я, яшаризни вич чӀехи чӀал, Лезгистанда хайиди я. Сифте сивел зи атайди, диде лугьур гаф хьанай хьи, тӀуб туькӀуьрна къалурайди, чӀалан сифте гьарф хьанай хьи, гаф гафунин гуьгъуьналлаз лугьуз сад чирнай хьи за, дидеди чира михьи чӀалаз, рикӀин къене мугнава за. Уьлкведин гьи пипӀера зун гъурбат пата хьайитӀани, чӀал рикӀерай ракъурдач за. Привет. Привет. Пойдём сегодня в парк? Давай, а во сколько часов? Можно в 1 пойти? Ладно. Что ты сегодня получила? 5, а ты что? Тоже 5. Налей мне чай. Ого, ваз акунани урус чӀалалди рахазва нисинилай кьулухъ. Ну и что тут такого? Все же разговаривают. Вири патахъай, вири икӀ хьана, вири акӀ хьана, виридахъни чайвал гала, например, пака фена жуваз са раб яна хъша. Теперь мне надо салон. Дашь мне побольше денег? Чара авач, ма ваз са 100 манат, гьа ваз бесрай, амай пулун кьадар пака гахкуд лагь. Это что такое? На что это хватит? Даже на дорогу не хватит. За ваз лагьана я, бес я, мад пулун кьадар заз рахамир. Заз уже пулун, мад пулункай рахаз заз давление жезва. Мама, почему ты мне по английскому репетитора наняла, а моему родному языку меня не научила? Надо мной все на улице смеются. Ингье, на гайи тарс аялриз. ИкӀ жез хьайитӀа, пака вунни сефилди зи патав хкведа. Зун гила гъавурда акьуна, къе цӀикьвед вахтунда зун лезгидал рахаз чӀуруш кӀвалени, куьчедани. Сад Аллагьди гайи чӀал, чи дидейрин хайи чӀал, чи бубайрин хвейи чӀал, ша хуьн чна лезги чӀал.